A'hneiv laengz zingh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Lauh deix yie mv faaux video aqv niaa, yie mingh wuov dauh wuov jiex game oc. Jiex game liuz, muoqv miev laaix deix naaiv daaih, maaih ziangh hoc kungx daaih mv faaux video aqv. Liuz yie ziouc zoux gong haiz maaih dauh muoz-doic oc, ninh gorngv mienh hnoi faaux wuov dauh wuov YouTube buatc doqc buonv sou, horpc buonv sou naaic, doqc gau yaac mv gaengh dorng. Liuz ninh oix aengx doqc juqc wuov dauh wuov mangc jienv nor mingh, heuc yie haaix zanc kungx aengx doqc borqv jienv nor mingh nor. Mv baac yie laengz zingh oc. Liuz ih hnoi nzuonx daaih naaiv, mv zuqc haaix nyungc naaiv yie buonv sou naaiv, horpc buonv sou naaiv se yie ndau wuov computer naaic, maaih dingc naaiv fiev daaih oc. Nziex zuqc baav wuov ndau, mv hnangv ndau wuov mbuo loz-hnoi nyei sou ninh fai liuz ninh mbuo doqc diqv dien naaiv daaih bun mbuo haih mangc naaiv ninh nyei sou se haaix nor hnangv oc. Mv zeiz gorngv mbuo njaaux nzangc fai haaix nor, mbuo hiuv duqv mangc yangh haaix ndau taux pin nziex haaix benv hoc hnangv. Ih zanc naaiv yangh naaiv liuz yie doqc borqv jienv mingh oc. Nyei hnoi wuov doqc taux 17 naaic benv oc. Ih hnoi yie doqc yangh ndau wuov 17 naaic benv borqv jienv mingh nor. Mv baac mienh muoz dauh mangc buatc aengx mangc oc. Se yaac gunv binh mangc, haaix dauh haiz aengx mangc oc, mv benx mangc lorz, mv benx haaix nyungc oc. Mienh muoz yaac natv jiex guangc mingh liuz mangc ganh nor dorc nyei video fai mangc baeqc dauh nyei video hnangv nor. Laengz zingh oc. Wuov mv zeiz gorngv njaaux haaix dauh lorqc, mv buonv sou naaiv gorngv wuov horpc buonv sou nor se buatc ninh kuh mangc nyei oc. Liuz buatc ninh mangc mbuo caih doic wuov, mangc auv nqox doic naaic, buatc ninh gorngv duqv yaauc liuz maaih deix ndau wuov naaiv jaax-zei nzangc juqc jienv yiem ga'hlen naaiv baac heh mangc aqv. Liuz doqc mv dien naaiv yangh zeiz benv mv pin naaiv daaih mingh oc. Mbuo mangc taux ndau wuov 有推匿名撒三夫之法, mangc taux ndau wuov nyouz maengh oc, ninh setv ndau wuov fangx-fou nyei wuov buonc wuov. Liuz ndau naaiv yiem naaiv jaapv zeiv, jaapv zeiv juoz nyiemc zeiv, 11 hlaax nyei 生日 se setv ndau wuov fangx-fou oc. Liuz ndau wuov gih zeiz, dengh zeiz, 11 hlaax se 生日 se setv ndau wuov, zungv setv ndau wuov fangx-fou. Mv kangv naaiv setv ndau mangc ndau wuov setv fangx-fou nyei buonc oc. Setv buo dauh nqox wuov. Ndau naaiv yietc hnoi, gueiv hnoi, nyic hlaax nyei nyouz se setv ndau wuov fangx-fou, muh zaanh, bengh zaanh, 12 hlaax 生日 se setv 三夫, bengh hmz, muh hmz, 12 hlaax nyei 生日 se setv 三夫. Nyiemc yienh, jaapc yienh, nyic hlaax 生日 setv fangx-fou. Dengh meih, gih meih, zih hlaax 生 nyouz, 生日 生 nyouz aqv, se setv ndau wuov fangx-fou. Dengh youz, fiem youz, zih hlaax 生日 se setv ndau wuov fangx-fou. Liuz mangc taux ndau naaiv, nyouz maengh setv fangx-fou. Liuz cuotv bung 25 benv naaiv se 有推匿名信撒之法 kanh. Mangc taux ndau wuov naamh maengh nyei setv oc. Naaiv kuh naaiv mbuo maaih jiem maengh naamh, muoqc maengh naamh, suiv maengh naamh, huov maengh naamh, juqc touv maengh naamh. Ninh maaih biaa maengh yiem naaiv. Liuz mv bung mbuo mangc naaiv, ninh buangh zuqc haaix nyungc setv nor oc. Kangx naaiv, naaiv se mv buonv sou naaiv, gorngv dien naaiv mbuo haih mangc hnangv oc. Ndau wuov naaiv, mv kang waac muonh guaav, naaiv jiem maengh se faah hlaax cietv hlaax se buangh zuqc, setv zuqc naaiv. Naaiv zong yaangh giqv, kuh ndoqc setv, setv faam-cai, zutc gux setv, zutc zeiv setv, zutc faang setv, ziouc daamh muc Faang Saan Fu, liuz Siauv Muz Faang Saan Fu oc. Liuz mangc naaiv ninh mangc mbuo yaac maaih mangc jienv puix jienv naaiv deix haaix naaiv. Liuz taux ndau naaiv se cuotv mv bung ziepc juov mv bung naaiv ninh se mangc taux ndau wuov Nyouz Maeqv Setv Faam Fou. Mv bung naaiv ninh zungv mangc taux ndau wuov Nyouz Maeqv Setv Faam Fou, mv baac ninh ganh nyungc dien mv maengc 18 bung oc. Wuov 18 bung naaiv ninh mangc Setv Faam Fou, guov ninh mangc ndau wuov hnangv naaiv hnyangx, hnangv naaiv hnyangx mienh oc. Mv bung naaiv ninh mangc taux ndau wuov hnangv naaiv maeqv mienh, ndau wuov hnangv naaiv haaix yiem naaiv. Zuqc hnangv maeqv bung nor, Setv Faam Fou naaiv, Waac Muonh Guaav, Zong Yaangh Giqc, Kuh Ndoqc Setv, Siauv Muz Faang Saan Fu, Daaih Muz Faang Saan Fu aqv, Duonv Minc Setv, Zuqc Zeiv Setv, jiu ndau wuov Faang Saan Fu. Naaiv maaih Gin Muoqc Suiv Horv Touv naaiv, nyei nyouz naaiv. Mangc taux 24 mv benv oc mienh muoz. Ndau wuov mangc taux ndau wuov Naamh Maeqv Setv Faam Cai oc. Jangx huaav wuov mangc taux ndau wuov Nyouz Maeqv Setv Faam Fou, mv zuqc Setv Faam Cai oc, setv buo daaih auv nyei buonc naaiv. Mbuo se mangc taux naaiv Japc Zaangv naaiv, Nyiemc Zaangv naaiv, Zih Haac Naamh se Setv Faam Cai, Nyiemc Yienh, Japc Yienh, Luoqc Haac Naamh se Setv Luoqc Cai, Muh Sien, Bengh Sien, Juov Haac nyei Naamh se Setv taux Luoqc Cai, juqv daaih auv oc. Fiem Youz, Dengh Youz, Zih Haac nyei Naamh, Setv Ciqv Cai, Cietv Cai wuov oc, sieqv daaih auv wuov. Japc Futv, Nyiemc Futv, Cietv Haac nyei Sen Naamh se Setv ndau wuov Ciqv Cai, Gih Zeiz, Dengh Zeiz, Juov Haac nyei Sen Naamh se Setv ndau wuov Luoqc Cai, Yietc Maauh, Yietc Maauh, Gueih Maauh, 11 Haac nyei Sen Naamh se Setv ndau wuov Luoqc Cai, caux ndau wuov Muh Sien, Gaengh Sien, Faah Haac nyei Naamh se Setv zuqc ndau wuov Faam Cai oc. Gih Meqc, Yietc Meqc, 11 Haac nyei Naamh se Setv ndau wuov Luoqc Cai. Jaapv Yietv nyei Zih Haac Mienh se Setv ndau wuov Faam Cai. Beng Deng nyei Juov Haac nyei, Juov naaiv, 11 Haac nyei Mienh se Setv ndau wuov Faam Cai. Muh Gih, Nyic Haac nyei Mienh se Setv zuqc Ciqv Cai. Gaengh Fiem nyei 11 Haac Sen Mienh se Setv zuqc ndau wuov Faam Cai. Nyiemc Gueih, Cietv Haac nyei, Cietv Haac, Betv Haac nyei Sen Mienh se Setv ndau wuov Faam Cai oc mienh muoz. Liuz, mangc naaiv oc, mbuo se hiuv duqv mbuo ganh, mbuo maaih sou mangc se hiuv duqv mbuo se ndortv zuqc haaix norm haih yiemh mienh oc, haih juang mienh, ndortv zuqc haaix norm haac se mbuo mangc gaax maaih setv fai mv maaih nor. Liuz ndortv jiex mv bung naaiv kangx mbuo mangc taux ndau wuov Nyouz Maeqv Setv Fu Zi Faatc, mv kangx mangc taux ndau wuov Nyouz Maeqv Setv Taux Nqox. Naaiv muotc nyei oc, hnangv maeqv bung wuov ninh maaih Setv Faam Fou, mv bung ninh mv gorngv Setv Faam Fou aqv, ninh gorngv Setv naaiv da'faanh Setv Nqox. Zih Haac nyei Sen Niv se Setv ndau wuov Juov Haac nyei Fu, Setv Nqox wuov. Nyic Haac nyei Sen Niv se Setv ndau wuov Feix Haac nyei Fu. Faah Haac Sen Niv Setv Hmz Haac Fu. Feix Haac Sen Niv Setv Hmz Haac Fu. Hmz Haac Sen Niv se Setv ndau wuov Nyic Haac nyei Fu. Cietv Haac Sen Niv Setv Faah Haac Fu. Betv Haac Sen Niv Setv Betv Haac Fu. Juov Haac Sen Niv Setv Zih Haac Fu. 10 Haac Sen Niv Setv 11 Haac Fu. 11 nyei haac nyei Sen Mienh Fu oc. 11 hlaax สนิท se setv ndau wuov 10 hlaax, 12 fu oc, 7 hlaax nyei nqox wuov, 7 hlaax fu naaiv. 12 hlaax สนิท setv 8 hlaax fu. 6 hlaax สนิท setv 2 hlaax nyei fu. Liuz taux mv kang maaih taux ndau wuov naamh nyouz 12 maeqv oc, buc cic, buc cic ziv faatv oc, cic fai cic buc cic wuov oc, buc cic ziv faatv naaiv. Ndau 10 hlaax naamh buc cic 11 hlaax niv. 2 hlaax naamh buc cic 11 hlaax nyei niv. 3 hlaax naamh se buc cic 6 hlaax, 12 hlaax nyei, 6 naaiv hlaax ziouc 12 hlaax nyei niv. 4 hlaax naamh buc cic 10 hlaax, 7 hlaax nyei niv. 5 hlaax naamh buc cic 3 hlaax, 8 hlaax nyei niv. 6 hlaax naamh buc cic 12 hlaax nyei niv oc. 7 hlaax naamh buc cic 10 hlaax niv. 8 hlaax naamh buc cic 10 hlaax, 4 hlaax nyei niv. Ndau wuov 9 hlaax naamh buc cic 7 hlaax nyei, 7 hlaax, 10 hlaax nyei niv. Yiem wuov 10 hlaax naamh buc cic 7 hlaax nyei niv. 11 nyei hlaax nyei naamh, 11 hlaax naamh se buc cic 2 hlaax nyei niv oc. Ziouc ndau wuov 12 hlaax nyei naamh se buc cic 3 hlaax, 9 hlaax nyei niv. Mv kang naaiv mangc taux ndau wuov oc, mbuo mienh naamh nyouz naaiv, fu-cai naaiv ninh maaih ndau wuov setv nyei buonc se, yaac naaiv maaih mv deix yangh ndau wuov 19 naaiv betv oc, 18 naaiv, naaiv betv naaiv, daaih taux ndau wuov 28 naaiv betv oc, 27 naaiv betv. Mangc taux ndau wuov setv ziouc ndau wuov cic fai mv cic naaiv kang naaiv se mbiaauc naaiv yietc dorngx aqv. Liuz mienh muoz oix mangc lorz, borqv jienv naaiv mingh lorz se zuov jienv kangv dangv diuh kang video oc. Mv baac naaiv mienh muoz wuov, haaix dauh mangc yaac se mangc oc, mv mangc se patv guangc mingh. Weic zuqc naaiv se mv buonv sou naaiv fiev cuotv daaih nongc ndau wuov computer fiev cuotv daaih liuz, maaih mienh camv gorngv nziex mv haih mangc fai nor, yie doqc diev faaux naaiv daaih hnangv nor. Liuz maiv gaax mienh muoz oix mangc lorz zuov jienv da'nyeic kang video oc. Mv baac mienh muoz oix nongc haaix nyungc sou wuov aac, sou dorn doqc yie nziaauc naaiv, yaac se zuqc maaih i ziex buonv nongc ndau wuov computer naaiv, maaih dingc fiev dauh oc, maaih i nyungc nzangc, maaih jienv ndau wuov janx nzangc ziouc ndau wuov kaeqv nzangc. Buonv naaiv se ndau wuov yietc buonv jaax zangv nzung oc. Yietc buonv jaax zangv nzung nyei sou hnangv naaiv se koi daaih hnangv nor. Maaih i nyungc nzangc heh douz nyei. Jaax zangv yietc caqv kuaaiv dorngx jiem wuov. Buonv se hnangv nor oc. Mv buonv naaiv se ndau wuov Sux Cong sou oc mienh muoz. Ninh zungv maaih i nyungc nzangc. Sux Cong Panh Guv Kai Tien Dix nor oc. I nyungc nzangc heh douz bun ndau wuov fu'jueiv mbuo doqc oc. Liuz maaih mv buonv ndau wuov Saa Guang Baauv sou. Saa Guang Baauv sou zungv maaih i nyungc nzangc bun ndau wuov kungx-muangz mbuo zuqv njaaux nor mbuo doqc ndau wuov naaiv kaeqv nzangc naaiv oc. Ninh maaih i nyungc nzangc, Saa Guang Baauv ziex ndiev ndiev mv baac kaeqv nzangc gauh hlo oc, jaax nzangc gauh faix. Liuz mv buonv deix se maaih buonv ndau wuov, mv buonv naaiv se ndau wuov Mangc Guaix sou oc mienh muoz. Buonv Mangc Guaix sou yaac zungv maaih i nyungc nzangc nyei. Mangc Guaix, Mangc Hmien Jorm, Zing Mbiuh, Norm Jorm wuov oc. Joux huaav mangc maaih ziex nyungc wuov, mangc buatc ndau wuov guaix wuov. Liuz mv buonv mangc taux ndau wuov, mv buonv naaiv se ndau wuov yiem wuov tongh sou wuov oc. Yie ciou cuotv naaiv benx fiuv tongh sou ninh se mangc ndau wuov ziex nyungc nyei lorqc. Mangc Iu-Mienh maaih i nyungc nzangc, Iu-Mienh nyei saeng-wangc hnoi la'haaix deix buoqv, dongh junh ziqc zuoqv dangx nqaeqv, mangc wuonh, mangc fing oc. Liuz mangc zoux duqv njoh jaax zeic liuz huaav maaih deix mangc ndau wuov baamz, mangc baeqc la'haaix buoqv aqv, mangc horh siangx gong buoqv. Liuz taux mv buonv se yietc buonv siangx jaa-fin sou oc. Yaac se zuqv i nyungc nzangc. Mv buonv se douh ndau wuov horpc bun-sou naaiv. Bun-sou naaiv mv baac mienh muoz mangc gaax, mbuo haaix dauh ei oc. Naaiv se baav lienh nongc ndau wuov computer fiev daaih mangc gaax mbuo haaix dauh oix lorqc yaac heuc daaih bun yie oc. Laengz zingh mangc gaax. Mienh muoz haaix dauh benx duqv mangc se mangc, mv benx mangc se patv guangc gau. Laengz zingh oc.